Dibat damag sa nunat, gaputa tsempo man itan ti Lumboy, saludsud itano anya kaditi maala a Benepisyo, iti daytoy a Prutas. Kunada kiti eksperto, napintas daytoy para kanagiti diabetic, ken para iti panakapreventar ti cervical cancer. At iti report ni Ryan Lazo. Sai zijum kuminay. Dito iti scientific name iti Jabba weno Black Plum. Amas ammo dito kay Lukwan Alumboy. Dito ket may sa kadigiti popular a prutas iti pagilyan tayo a Pilipinas. Iti saan nga mo iti kadwan adan iti Lumboy iti phytochemicals. Antioxidant properties. Anti-allergic ken antibacterial ang makatulong iti panaglapid iti saksakit. Good source pa daytoy iti calcium ken phosphorus ang makaited sa lunat iti bagi tayo. Segun iti research iti Lumboy ket napigsa nga anti-diabetes ken anti-cervical cancer. Isumit nga dakil ti may paay na daytoy nga sustansya ken panagsya at iti nutrisyon ken panagliklik iti saksakit. Isumit kitang tandudulat na iti health experts ti panangan iti daytoy a prutas. Nudumteng ti summer ti panagbunga iti Lumboy. Isong inton malpas iti daytoy abulan ti Mayo ket manamnamang awan tuunay iti glako iti Lumboy. Itigdamag balor daytoy iti 25 pesos kada 2 abaso iti merkado publiko. Para ti Telejaryo Ilocos, Ryan Lock.